Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khayāshi khangayiya ishi church wui secretary, Board of Deacon, Program Committee lila ningkashi midalei, ili kathā atam khami vang kala mataimeikapta kaphā sāmichingda khaleiya ithumwui Kasā Akhava Varivarali ningshiya. Ilila hithāda kaphā atam mida awui tui hunakhamanglala share sākhavai atam khami vang. Aja ina nganingda khalei, ina nganingran maningmana. Ishiwui yaokahomana nganingki kajina, kha ali special program leihaokida Lamphelvak speaker sanghaokida a chivak vāhaowa. Chieina ina aja awui pam mikhuida khalei sāna. Aja kazang khani kathāwui alung hili iwui mirinlila Varewui lukhamashan tāshungmida, hakmahālāk kahai Varewui lukhamashan tāshungmida, ini preikhanili iwui shimkhurli nao samphang ngasaka. Hina maram sāda iwui mirinlila iwui atam, phasā rinlapai thāda iwuili thāda chotlāk kahai, thāda ringphālāk kahai atamna, kha ringkaphāli ngasoda iwui timetable li tarākha change kasā khuirāmi, kapi kapamli lapai, demanding sālāk kahai, physically demanding sālāk kahai atam ngasāya. Ili hili hithāda iwui atamli thāda struggle sāmahungda khalei atam hili ili thāda matuimilu da kahāngna. Ina hiwui vang excuse kakhuiva maningmana, kha ina hi struggle kasā akhava, i hi khi matuisi khala chang da i hi thāda phaning mahungda khalei, thāda i hi prepare sāra jikhala, da ili distract kasā papam jina. Nathangkha hi i thāda seihā sāmamānlaga i pamda khalei, machukda khalei atam hili, iwui lukhamashan hi nawui vang shapa da i hi fat phaninghui kajina wo. Chieina, o, i hithākha, hipa hi kateokha i share kasāla phārmarao chang, ilila Varena lumashanmida khalei saikora hi phaninghuilaga thākha i hi thāda Varewui lukhamashan hi iwui vang shapa chang kaji chi hunakha i yangrumngai kajina. Thāda ajava Varewui lukhamashan, ithumwui moreili hakmeikhar kaji lukhamashan, saikorali khangarina lukhamashan kaji maramli ithum hunakha yangrumsa, saikorana seihā kasā eina yangrumkhavai, nganāngarumkhavai sāsa kaji hāngngai. Ithumna Second Corinth kapā chitharan, ishiwui Bible pāmina mathālāk eina pāmira. Ithumna chi kapā chitharan, iwui lukhamashan hina nawui vang shapa kaji hi sanghaida leiya. Ina achingshong chiva matāluimara, panglāk eina chishong emphasize masāmara, kha iwui lukhamashan hi nawui vang shapkho kajipa hili i matailāk eina yangrumngai. Lukhamashan hi khi do, lukhamashan hi khikhala kaji tharan, ithumna yangsi chiva apong tarākha eina ithumna pheingarumpai, yangngarumpai. Lukhamashan hiva Varewui, ithumna mapheikhui kashap, thāda Varewui, ithumna mapheikhui kharar Varewui lemmet, Varewui lukhamashan chiva lemmetna da hānga chang. Hi hiva, lukhamashan hiva Varena ithumli leikashiwui achak akha sāda ithumli kaphā khami, kaphā sākhami. Kala lukhamashan hiva leikashi kashungmeikap kaji chi lukhamashanna da hānga. Lukhamashan hi khikhala jiluiakhava, lukhamashan hiva kaphā. Mi akhana ili khikha masāmirarli chisālala, mi chipa china ili khikha in return mamirarli chisālala, thāda ina ali leikashi khami. Kala mi chipa china deserve masāsālala, mi chipa chi lukhamashan deserve masāsālala, thāda khami chi chili lukhamashan hoi da hānga chang. Ithumna Paulwui letter bing, Paulna kakapi chithibing chi ithumna kapā chitharan, Paulna awui haokaphok vak hi Varewui lukhamashan, Vare Avāva Varivara kala Naomayara Jishu Khristawui lukhamashan kala chingri kahai chi nathumwuili leiranu kaji eina haophokserra da hānga chang, ithumna kapā chitharanla samkaphang leidalei. Samphanga, kapā samphanga. Paulna lukhamashan hi important sālāk eina khui da hānga chang. Kala ana lukhamashan hi mi kateilila, lukhamashan masamphangrang kaji mi kateilila ana ngalanvāmi da hānga. Awui situation, Paul akhalattawui situation, kayākha mathā sālapai, kayākha chakchi sālapai, kachot kazang kuinamhai sālapai, chotlāk eina leisālala, awui ana lukhamashan hi mili ngalan khavā, ngalanvā khami hi thāda ngalanvāmi chinga da hānga, ngalanshokmi shona da hānga chang. Khiwui vang eina Paulna ngalan kashok to? Khiwui vang eina khala jiakhava, Paul hila Saul sāda leisai chang. Ithumna awui khararchan pāakhava, Paul hi Vareshinaobing, Christian naobingli persecute kasā, church li Vareshinaobingli makhamayā, Vareshinaobingli sākathāda Paul Saul ang sāsai. Kha ana Vareshinaobingli maleishila sāda khalei atam chili, Varena alila lukhamashan chi ngaranrāmi da hānga chang. Ana Jerusalem eina Damascus tāra kajiwui shongfa zatda khalei atam chili, Damascus wui shongfali Varena ali awui lukhamashan tāshungmi. Paul Saul sāda leida, chakshilāk eina Vareshibingli rekrek sāi chi sālala, Varena ali tandi miki jiakhava, ngalāngda alila chakshilāk eina tandi mipai chang, ali ngalāngda awui mirinla sāshimānmihaipai. Kha Varena Paul li hokhuimida, awui lukhamashan tāshungmida, alila matangkhuimi, huikhuimi. Chieina lukhamashan hiva Paul na deserve masālāk sālala, deserve makasā a chilila vāshungmiya, ngalanvāmiya. Chithākhamei eina Paul hinala chi theikhuilaga, chi phaningkhuilaga, i deserve masālākki chi sālala, ilila Varena lumashanmiya chang kaji chi phaningkhuilaga, anala mili ngalanshokmiya da hānga chang. Ithumna lukhamashan hina ithumli khi sāmikhala jiakhava ithumna akha khani yangrumsa. Lukhamashan hina ithumli ngatangkhuimiya chang. Lukhamashanwui otsak hi kathākhala jiakhava, Varena awui miyur, awui mibing, Vareshibing hili ngatangmingailāka da hānga. Ithumwui situation chi kayākha chakshi sālapai, kathi kharing maphākhuila ithum struggle sāsālapai. Ithumli yangkashibingna kuinamhai sālapai. Yangkashina kuinamda or ithumwui mirinli chotchānglāk kahai, ithumna saklāk eina struggle kasā atam hili Varena awui lukhamashan chi tāshungmida ana ithumli chiwui eina khāngshokmingailāka da hānga chang. Ithumna Gideonwui khararchan kapā chitharan, Gideonna Midianites bingli rai sāra kaji chili, Midianites bingwui raimibing hi lakh akha thing thumrāda phangāna da hānga. Varena Gideonli awui raimi kapangkhui khangasak chi mi shākathum mangmana. Raimi shākathum mangmana. Ithum mikumowui mirin eina kaphaning tharan, ithumna Gideon akha sāda Gideon pa china, Gideonna raimi kathāna Gideon china phaningda leira. Yo, da Vare hiva kathā china chang. Mi shākathum hina mi raimi lakh akha thing thumrāda phangāli ngararda, iwui shaprala da a phaningda leira. Ithumwui mirinlila phaningsa. Aruirui ithum hili Imphalli pamda khaleina. Kali kada rot khamrat shokta ithum Tangkhulnaobingli Meiteinaobing eina rot khamrat rāshok kazangda, or rāshokda situation chi face kasā chitharan, ishi Tangkhulnaobing Meiteinaobingli ngararshaprala, phaninglala phaningvārarki kaji maningmana chang. Chiwui situation chi haimida khaleina va Gideonli Varena. Mi 135,000li mi 300 eina vāngararlu kajiwui situation hi Varena haikhamina wo. Chimangla maningmana, Goliath eina Davidwui khararchan ithumnala theisāserda leiya, achon kachangli ishiwui pastor nala hānghaira. David ava yaokahoma naoshinaona, shepherd boy na ava. Kha Goliath ava raimina. Atang mi atang hiraka feet 9 kachuiya mina. Ani kachangkhat eina mikumowui ning eina phaningda khangarar chitharan, Davidna Goliathli yuilākrala? Ithumna mathālāk eina machuksi kajiva impossible na. Ithumna phaninglala maphaningvārarki kajina. David naoshinao china Goliath mi chirik kajili yuira kaji chi ithumwui okathuiwui ningchuk eina kaphaning chitharanva, thāda phaninglala maungkatāna. Kha Varewui lukhamashan, Varena ithumli chikathā situation chili haimilaga, Varena ithumli, Varewui lukhamashan chiwui manga eina ithumli Varena kanmi chang kaji chi phaningkhui khavaina. Hi hi ithumwui pangshap eina maninglākmana. Varena mang ithumli ngatangmishapa, kanmishapa chi hi phaningkhui khavaina. Ithum khalattawui pāngli pangshap maleimana, ithum khalattana kankhuiki khavai vang. Kha Varena ithumli lukhamashan chi tāshungmida, ithumli ngatangkhamina, kankhamina kaji hi phaningkhui khangasakna. Kala kakhane sāda, hi hina ithumli Vareli kachihān shitkasang thukmei ngasaka. Ithumna 2 Corinth wui verse 1, 8 chili kapā chitharan, pāsa. Kapā chitharan, Paulna awui chotmeikap kaji, sakmeikap kaji atam chi hili kapisanghaida lei chang. Ivānaobing, Asiali ithumna kachot kachāng samkaphang chi nathumli phaningung ngasakngai. Ithumwui tungli parkahai kachot kachāng chi haknai. Kala ritnā haoda ithum ringrada machihānsāmana. Shaothat khavai hukum mihaowaile da phaningsai. Kha otshot chi ithum khalattali machihānla, kathili ringkhangasaka Vareli chihānthei khavai ngasāsai. Ithum Varemangli chihān khavai vang, ithumli chikathā situation chili haimi chang. Paulna chak kachotta, ana Varewui tui hāshokta leida leilakha ali chak kharek kharek khami, chotchānglāk, kachot kachāng tarākha phungkhangasak, awui ningli eina tangda, oh, i maringluimara da kaphaning atam, iliva sāthat phalunghaora, iliva, iva, thāda iwui mirin hi achuna ngachang phalunghaoki kajina da phaningda khalei atam hili, phaningda khalei atam chitharan, awui mirin chili Varena lukhamashan tāshungmida, ngatangmida, a kharing samphanga. Chiwuivang eina ana phaningda khalei, ana hāngda khalei pava, ina chithāda i thihaolapai chang, i mirin hi hina, iwui mirin hi hili kupsanghaolapai chang da phaning kasā chi, chi maningla, kha ili Varena kanmishapa chang kaji chi ali phaningkhui ngasaka da hānga chang. Khiwuivang eina Paulli chiyākha kachot kachāng phungngasakhao? Khiwuivang eina Paulna chiyākha kachot kachāng phunghao? Ithumwui mirinli Ithumna khisā chieina kachot kachāng hi hiyākha phunghao marakhali, ithumna kaphaning chili langmeikharda ithumna kachot kachāng kaphung atam samkaphang lei chang. Kha ithumna phungda khalei saikora hi ithumli ngatangkhami, ithumli kanmishapa Vare lei chang kaji hi phaningkhui khavaina da hānga chang. Varena awui mibing ithumli, Vare himang hi ithumwui chihān khavaina kaji hi phaningung ngasakngaiya da hānga. Ina kathi khayuili zatsālala, ina kayākha chotda iwui mirin shongfa zatsālala, iwui chihān khavai amang mana kaji hi phaningkhui ngasaka da hānga. Awui lukhamashan chili ina atam kachida kāngwuida leilakha eina tangda, ina ali poksingda leilakha eina tangda, ana ili kanmiya kaji hi phaningkhui ngasaka. Iwui kathem thangkhamei, ina sākatei, ina shapa kajipa hili maningla, kha awui lukhamashan china ili ngachonmi, kanmi kaji hi amangli shitkasang chi leilaga ithumli ringkhavai vang eina, ithumli marakhali Paulli lapai, Vareshinaobing ithumli hithāda kachot kachāng hi samphang khangasakna da hānga. Kala kakathuma sāda ithumna yangakha, hi hina ithumli Vareli shitkasang hi, kachihān hi thukmei ngasaka. Kala ili kachihānpa maningla, Varemangli kachihān chi hi leingasaka da hānga. Ithumwui mirinli ithumna phaningyang chitharan, mirin hi katung kakā tarākha leipapama. Smooth sālāk einava zatshonna majimana. Naongarāwui problem, naongarāwui katam kashuiwui problem lapai, preikhaniwui maringphā khangarok lapai, ngasotnaowui lapai, khongnainaowui lapai, ithumwui mirin hi ups and down na. Hiwui alung hili ina phaninglaga thāda mataimeikapta kachot atam hiva khili chotkhala jiakhava, ithumna ringrakda khalei, okathuili ringhaokida ithumna ringrakda khaleiwui alung hili sinā lupā lan hi tarākhali involve kasāna. Ithumwui lan kachot chitharan, ithumwui kachot hi mataikhamei thai. Ithumna lan leida leilakha, ithumna kachot hila suitākhamei thai chang. Ithumna, oh, hila vāthaowa chang, ithum hiwui bill hila shānkhavai leiya, oh, loan hila shānkhavai leiya, oh, hi lokhui khavaila leiya, oh, inaongarāwui school fees mikhavaila leiya, oh, chila leiya, hi kathāda ithum hi, kathāda hi menkhuira, hi kathāda sākhuisikhala chang da ithum hi pangnada khamachuk atamla ngavā kajina. Ai, khamachuk hi ithumna plan kasem chi chakshi kajipava maningmana, ithum plan la semphalungra, kha ungshung ngasakki kajiva Varena. Chieina ithumna plan kasem chitharan, plan semhaiakhava, plan kasem hina ithumli khi chitheikhala jiakhava, ithum Vareli kachihānpa maning, Vareli kachihānpa hi fail sā jila. Ichichāna kaphaning, ichichāna, oh, chithāra, chithāra, chithāra kajipa hilimang hili rely sāthuikahai atam tarākha ngavaiya da hānga chang. Chieina ithumna Proverbs li kapā chitharan, Proverbs 3 wui 5, 6 li kapā chitharan, nawui kachihān chi ningyāng wuklung tongda, nawui kachihān chi Vareli leilu, nawui phap katā chili mashaihaialu da ithumna kapā samphanga chang. Ithumna ithum khalattawui themthangkhameili kachihān chitharan, Vare, sāmishappa Vare, lumashanmishappa Vare, ngatangmishappa Vare, ithumli kachotwui eina khuishokmishappa Vare chili ithum malaikahai thai. Kha athama ithumna phaninglaga Varena ithumli lumashanmida, Varena ithumli intervene rāsāmilaga ithumli kankhami chitharan, ithumna, oh, ili Varena lumashanmilākla ti chang. For example, oh, ina hi network hili zangsāsi kajiva, i tanararla ti chang. Oh, ili Varena lumashankhami ti chang. Oh, ina chi sāsāsi kajiva, i business fail sāla ti chang. Kha i chi masākasā chi phānhaira ve, ili Varena lumashanmi chang kaji hi ithumna ngararik ngahāng eina tharchari eina phaningkakhui atam samphanga da hānga chang. Kala Charles Spurgeon da English preacher akhana hithāda hānga. Let us lean on God with all our weight. Ithumwui thāda weight hipa hili hi metaphor hili ngateida thāda shikachin thāda. Ithumwui ning, wuklung, yang, tongchaoda ithumwui kharit katonga hi Vareli misangsa da hānga. Ithumna piura kaji atamli, pet li ningkhamong maleilākla lumthur eina pikakhui chithāda, ithum Vareli ithumwui ning, yang, wuklung hi tongchaoda misangsa da hānga chang. Ithumna aruihon sikazang atam, ot sāsālaga makuinem eina pamda khalei atamli, oh, ara pet li lumthur eina kapikhuiusa da, lumthur eina pet li kapikakhui chithāda. Arui ngathor nana church kharā chitharan, nana rālaga bench li pamzangura kaji eina na ningkhamong maleilākla nana ringphālāk eina pamzangkakhui chithāda. Ithum ningkhamong leilaga, oh, bench hiva tekmarāwui chang, oh, pet hiva tekhaimarāwui, ina pizangsi chiva tekhaimarāwui chang, chi sāsi kajiva. Ithum kapamla mapamsangsāmara, kapila mapisangsāmara, mangyaichangsāmara. Kha ningkhamong maleilākla, hina ili comfort mira, hina ili ngayaipikhuingasakra da, ithumwui ningkhalum chi akha leilaga ithum pamkazangna, pikazangna. Chithākhamei eina, ithumna Vareli kashai chitharan, ningkhamong maleilākla, i ali shaiakhava, i ali ngayinkhuiakhava, chingri kahai, kala lumthur kahai chi samphangra kajiwui ningkhalum eina ali shailu da hānga chang. Chithāhaiakhava, ithumwui kachot saikora chi ngavāta kakhui samphangra da hānga. Ithumwui mirinli kachot kachāng, kachot kachāng samkaphangwui solution hiva, ithumna chili ngarar kapam, khāng kapam china maningmana. Kha ithumna Vareli misanglaga, ali ithumwui kharit katonga mikasang chitharan solution chi chili rāya da hānga. Varewui pangshap china ithumwui ngazanmeikap kaji atam chili ot rākasā chitharan, ithum pangmeikap kaji chi ngasāya. Ajakum zingkum haophokta kazang kakhanena. Ajakum ithumna zatvāki kaji shongza hili, mirin hili, nawui iwui shongfa ringphālāk kahaila masāsāmalapai. Katung kakā leira. Na kachotla tarākhala samphangra. Maphaning kharar otshotla samphanglapai. Sip kasā atamla samphanglapai. Kha ithumna phaningungching khavai sāsa chiva, Varewui lukhamashan hi iwui vang shapa kaji hi phaningungsa. Kala arui ngathor ithumna hili rāzanglaga, Varena, Varewui lukhamashan hi ithumwui vang shapa da ithumna phaningkakhui, nganākhuida khalei eina ngasoda, ithum khalattala, Varena ili awui lukhamashan chi i deserve masālāk sālala, i matik machālāk sālala, Varena ili tāshungmiya chang kaji chi phaningkhuilaga, ithumla mili leikashi lukhamashan ngalān katheiya mi avāvala ngasāsa. Varewui lukhamashan hiva atam kachida ot sāya. Iwui khangazan, i ngazanlāk kaji sālala, ili shichinmilaga Varena awui lukhamashan chi ot sāya kaji chila mamalaihaisa. Varewui lukhamashan hiva ngarinsera, vāshungsera, shapsera, kala atam kachida available sāya. Ithum lukhamashan kathā mi avāvala ngasāda ringkhavai sāsa. Avāva Varivara kala Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala chingri kahai chi ithumwui tungli leimichingranu. yukhana kahānglaga tamsanghaoki. Ningshire.